Pini nelitum jasemet pet pherangke mate nanglitum aphan nangle chohang alamthe ke lapu non kevangji Jangmi achiklo niphai kethom arni nelitum Friendship Club pen aningkanvang ason thakthak piningkan lethot ta ingdeng kethom Hirbang Amei anparta labangso Langpher mate Volongkom Aji havar along drugs kecho abangphu atum penang aphai dolo, lasi lahai aputhak kepajum ponji mate awareness kipi ponji aputhaksi pini labangso pherangke amei ke nelitum phabon-iklo. Jasemet pet labangso Hirbang Amei along ke nelitum jasemet pet ke la ove kimi atum aphan penang atum do je Facebook along sotsi la hirjir motha tok chot titi latum aphan isi platform avedet titi kachepate longji aphan mate encouragement kipiji aphan. Lasi labangso ning kematha pensi nelitum Friendship Club pen patirpi ponsi nelitum along Jambili Literary Foundation mate JLF atum nangcherapdun pen nelitum labangso niphai kethom Jangmi achiklo abangke Hirbang Amei padoponpo. Halaso along nelitum kachepate sitame padoponji, hirjir kehir kachepate. Hala dak abang nelitum arta mention ponpe. Hala dak abangke open for all, mate kadokave sitame chepatedun long. Lasi hala dak kachepate along nong-e sitame nelitum piponji, nong-e abang lason lo, kechengsi aphan abangke tangka 500 lapen certificate piponji. Adunthu abangke second along abangke second aphan abangke nelitum tangka 3,000 lapen certificate piponji. Lapen third anong-e aphan abangke nelitum 1500 mate 1500 lapen certificate piponji lapen te ladak consolation prize sitame nelitum hini kethik pon do, 1000 piponji lapen certificate. Laso kachepate ponlo nelitum Friendship Club pen nanglitum la hirjir kehir aning kehang akorte ingjir atum sitame vang pen labangso Hirbang Amei mesen pen kepachun ponji along nanglitum alir acham nangpidun pen nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum ningthe ponlo. Lapen te labangso Ahirbang Amei along kachepate ponji labangke ilitum Karbi alam nang nelitum chepate pon chotji. Lasi ove kimi do-an sitame vang pen non ilitum kadokave sitame labangso Hirbang Amei along chetong nang. Bidi sori pen chenglok kaprek kaprek la drugs kecho pen kosonsi ilitum kachepajok ponji ma, ove kimi atum aphan kosonsi kethan ponji ma, laso aputhak kami ilitum chethan chemung pon le kardom.